Туннэ удмурт арня, котьку сямен, та нуналлы но та дыре «Малы ке шуоно» программа. Ӟечбуресь! Нош кутскоме тани мар бордысен. Азьланьтӥське егитъёслэн парламентсылэсь кыкетӥ ӧтчамзэ кылдытон. Ӵошатсконлэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськоз 10-тӥ инвожое. Кинъёс отын ужалозы, тодомы гужем пумын. Нош кыӵе йылпумъянъёс лэсьтыны быгато нырысетӥ ӧтчамын тыршем егитъёс, малпасько, тодомы али ик. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз Сергей Юрин. Сергей Васильевич ужаз парламентлэн нырысетӥ ӧтчамаз. Ӟечбуресь! Умоесь. Вот тани мон таӵе юанэ: парламентлэн нырысетӥ ӧтчамез ужаз кык но ӝыны ар ӵоже. Кыӵе ке уж быдэстэмын-а, кудӥныз данъяськыны быгатӥськоды? Ну, шуыны луоз, уж трос лэсьтэмын, но та парламент нырысетӥзэ кылдытэмын вал бере, тросэз уж кошкиз организационный моментъёслы, кылдытыны муниципал кылдытъёсын молодёжный парламент, озьы полностью молодёжный парламентаризм движение тӥни сыӵе кылдытыны быдэс Удмуртский Республикаын. Вот нырысетӥ арзэ, быдэс ар практически ми соин ужам. Ну, инициативаос трос кутылэмын вал, 14-лэсь ятыр инициативаос, тани шуом, обсуждаться карылӥськизы поправкаос федеральный законэ но, о молодёжном предпринимательстве, законъёсъя, антиалкогольный политикая тоже курон внести изменениосты пыртыны федеральный законодательствое. Сыӵе обсуждаться кариськизы тоже инициативаос. Консультационный центръёс кылдытыны, тани шуом, Октябрьский районын кылдытэмын консультационный центр, пиналъёс отчы лыктыса, вань юридический сыӵе моментъёсты, юанъёслы ответъёс шедьтыны быгатозы шуыса. Тӥни сыӵе ужрад нуиськиз, основной функциез вал, кроме того, что, шуом ни, пиналъёслэсь проблемаоссэс решать карыны, всё-таки со, кызьы ай шуод, стартовый площадка пормы, шуод-а, мар-а, кадровый резерв пиналъёслы, пиналъёс пӧлысь бырйыны дальше, чтобы в руководстве республикалэн кивалтэтаз мед пырозы шуыса, яке, может, даже кыдёкегес федерацимылэн, Россия Федерацимылэн именно кивалтэт удысаз мед пырыны быгатозы шуыса дыр. Мон озьы малпасько. Пӧртэм малпанъёс чузъясько та егитъёслэн парламентсы пумысен. Одӥгъёсыз шуо, что со туж кулэ, что со действительно, шуом, кызьы тӥ верады, что со стартовый площадка, что егитъёс татысен ӝутскыны быгато, что со кыӵе ке но лифт выллем. Вот, мукетъёсыз шуо, что егитъёслэн парламентсы кылдытэмын нимыз понна гинэ. Тани мон ӟуч сямен лыдӟо цитатаез: «Эдакий стенд или аксессуар при законодательном собрании». Тае верало асьсэос ик егитъёс, кудъёсыз ужазы мукет улосъёсысь егитъёслэн парламентазы. Мар тӥ верасалды та пумысен? Ну, мон шуысал тазьы: адямилы кыл сётэмын вераны, но сётэмын визь малпаны, мар вераны. Для виду лэсьтэмын ӧвӧл, та уж туж кулэ, малы ке шуоно, пиналъёс ведь, соос асьмелэн, шуом, тани, ну, мон асме тоже пинал ай шуисько, пиналъёс бадӟымъёсты воштозы. В любом случае, со улон ук. Бадӟымъёс, мӧйыос пересьмозы, пиналъёс лыктозы, луыны кулэ сыӵе уж, нуиськыны кулэ. Кызьы шуом, абсолютно тани та тодонъёстэк, знаниостэк озьы лыктыны властной структураосы и ужаны уг луы, уз луы со асьмелэсь государствомес, только, кызьы шуод, властез дискредитировать карыны быгатоз, озьы-а, со номыр валасьтэм адями отчы ке лыктӥз, шуом, тани просто сое возьматӥзы, шуом, озьы-а, ну, али ведь телевидение туж зол ужа, шуом, интернет, телевидение ужа, разрекламировать каризы, шуом, озьы-а, пропиарить каризы, шуом, сыӵе кыл вань. И сое, например, власте пыриз со адями, а фактически-то ужамез солэн уг лу. Кызьы малпаськоды, кулэ-а егитъёслы сётыны сыӵе статус, куке соос Кун Кенешысь депутатъёсын ӵош быгато кат понна куаразэс сётыны, кутоно-а со катэз яке кутоно ӧвӧл-а? Мон тодӥсько, Томскын сыӵе луонлык сётэмын егитъёслы. Туннэ нуналлы, кызьы тӥни та молодёжный парламент ужа, шуом, озьы-а, кызьы со кылдытэмын вал, сыӵе луонлык сётыны, мон малпасько, кулэ ӧвӧл та пиналъёслы. Со именно консультативно-совещательный орган при Государственном Совете Удмуртской Республики, озьы-а, кин быгатэ сыӵе кылзэ сётыны именно катъёсты кутыку, озьы-а, соосты быръе калык, быдэс калык быръе. А милемыз-то ведь быръиз только комиссия, конкретная комиссия, каждый район, озьы-а. То есть 10, шуом, ну, вить, сизьым адями, а таосты-то быръе калык. калык соослы сётэ сыӵе право, делегировать каре, озьы-а, со адямиосты. Мон малпасько, что шонер лэсьтэмын асьмелэн республикаын, сыӵе правоен наделять карыны пока кулэ ӧвӧл. Нош али тодэмын, кыӵе куронъёс пуктэ Кун Кенеш та парламентын ужаны мылкыд карисьёс азе. Александр Бекузин вазиськылӥз Кун Кенеше, кылзоме. 250 киньыртэн подпись люканы кулэ кандидат. Со подписьёс одно ик люкамын кулэ луыны егитъёслэсь. Озьы ик 18 арес тырмем но 31 арес тырмымтэ адямиослэсь. Егитъёс ӵектыны, возьматыны кулэ проектсэс. Со проектсэс, ӵектоссэс соос защищать карозы сэре нимысьтыз кылдытэм конкурсной комиссия азьын. Валэктозы, мар карыны соос чаклало та проект улонэ пыӵатыса, малы со кулэ, кыӵе проблемаез, кыӵе ужпумез со сэрттэ-пертче. Тани мынам юанэ кылдэ: мар сётӥз тӥни та парламентын ужан тӥледлы асьтэлы и ӵектысалды, шуом, егитъёслы та ужез? Мыным секытгес вал татын ужаны, малы ке шуоно, мынам основной уже туж ответственный, секыт, мон малпасько, ну, Татын и вераны кулэ, кытын тӥ ужаськоды. Мон ужасько тылпу кысонъя удысын. Соин ик дыр ӧй валгес, шуод-а, мар-а, вань пыр-поч пыриськыны тӥни та молодёжный парламентлэн ужаз. Мон туртти, тырши, конечно, пыриськыны, но пыр-поч отчы пырыны дыр ӧйгес вал. Малпасько, кин, шуод-а, мар-а, отдел молодёжиосын, пиналъёсын кин ужагес, тани, шуом, спортивный школаосын, может быть, пиналъёс отчы пыриськынэгес кулэ дыр-а, мар-а, шуод, соослэн дырзы, может быть, луысалгес дыр. Вот, ужаны мон уг шуиськы, что соослэн ужзы ӧжытгес, мон взаимосвязанныйгес, шуод-а, мар-а, милям ужмы, милям ведь кызьы, шуод, тани пожар кылдэ, туннэ уз кылды, ӵукна кылдоз, озьы ведь ӧвӧл со, кылдэ, тани мынам сессия мынэме уг лу, например, озьы, шуом, яке тылпу потэт, лэсьтод уг юа ку потыны. Вот соин ик планировать карыны туж секыт, соин ик тӥни та ужез. Опять же, ну и бадӟым объём, туж бадӟым объём уж, тоже основной ужам но, соин ик ӧжытгес внимание уделять кари ни мон молодёжный парламентын ужаны именно. Туэ пиналъёслы мон али туж ӵектысал, потому что адӟыны кулэ, астэ возьматыны кулэ. Возможностьёс усьтэмын, шуом, котькудӥзъёс усьтэмын. Пожалуйста, пиналъёслы вот активногес кулэ. Активногес астэ возьыны кулэ и пользоваться всеми предоставленными правами, кудъёс сётэмын, соосты кулэ пользоваться и реализовывать. Пуктэм куронъёс пӧлысь тужгес но секытэз, мон малпасько, проект гожтон. Кыӵе проектэн тӥ потӥды и кыӵе проектъёссы мед луысалзы кадь, вот, егитъёслэн, кудъёсыз али ужалозы выль ӧтчамын? Проект, зэмзэ но, со творческий ведь уж. Отын тематикаез, конкретной тематикаез указать каремын ӧвӧл. Но мынам вал проектэ герӟаськемын антиалкогольной политикаен, тоже асьме калыкез ӧжытгес сур, аракы мед юозы шуыса, ужрадъёсты кутыны. Вот, тӥни сыӵе вал мынам проектэ. Мукет проект можно ни малпаны дыр, малпасько, что та ужрад уже герӟамын ни, организовать каремын озьы. Мукет проект но малпаны, тани, шуом, спортивный площадкаосыз кыӵе ке но можно проект организовать карыны озьы, спортивный детский площадкаосыз, дворовый спорт, например, шуом. Пиналъёслэн кыӵе ке но предпринимательский идеяосыз тоже можно организовать карыны проект, ведь али тоже туж бадӟым возможностьёс учкыны, тани, шуом, кыӵе ке но бизнес-идеязэс, например, шуом, тоже как проект предоставить карид ке, тоже малпасько, что со туж интересно луоз. Вот. Тӥни сыӵе образовательный процессын, тани, дышетонъя, озьы, аслэсьтыд проектты тоже защитить карид ке, например. Ну, малпад, вань ведь пинал дышетӥсьёс, шуом. И вот тӥни озьы. Ну, ӧръёс трос, малпаськыны гинэ кулэ, со, малпасько, ваньмыз кырын. Ужаны вань мар бордын. Зэм, али ваньмыз кырын, али ваньмыз вань. Интернетын ваньмыз вань, пожалуйста. Визьмоесь, активноесь пиналъёс быгато али улын, ваньзэ лэсьтыны быгато. Реализовать карыны асьсэс али вань ӧсъёс пасесь. Мон малпасько, тӥни только активногес пыриськыны кулэ тӥни та уже, и удача должен луыны, конечно, кӧня ке гинэ кыӵе процентэз удача, удачатэк тоже номыр уз пӧрмы дыр. Соин ик вот ӟеч, сӥземе потэ тӥни шудбур, удача шуод ни, туэ али кин пыриськиз тӥни та уже. Туж бадӟым тау тӥледлы тунсыко вераськон понна. Туж бадӟым тау сыӵе кыдёкысь ми доры вуэмды понна. Асьтэлы тау. Ӟеч. Улонын кылдо сыӵе учыръёс, кудъёсыз вастэ огшоры гинэ ортчем уг луы. Озьы та арня вискын мон тодматски Юкаменск черкогуртысь Араслановъёслэн семьяенызы. Толшоре соослэн пизы улонысь кошкиз. Руслан сюрес вамен пешеходъёслы тупатэм люкетӥз потэ вал, сое машина шуккиз. Руль сьӧрын вал черкогуртысь тылпу косонъя частьын кивалтӥсь Сергей Бушмайкин. Русланлэн анаез но атаез кышкамзэс уг вато, черкогурт пичи, ваньзы ог-огзэс тодо. Нош Бушмайкин адӟиськымон интыын ужа, кусыпъёсыз но вань кивалтӥсьёсын тупатэмын, шуэ Наталья Арасланова. Солы луыса кыл кутонэз капчи луыны быгатоз. 29-тӥ толшоре Наталья Арасланова пизэ, Русланэз но солэсь эшсэ Тарасэз сюрес дорозь келяз. Пешеходъёслы тупатэм интытӥ пияшъёс асьсэ понназы потӥзы. Сюреслэн со палаз вуиз одӥгез гинэ. Руслан машина шуккемлэсь йырсазьзэ ыштӥз. Больницаын ни улонысь кошкиз. Ребёнок лежал без сапог. Сапоги лежали сами по себе. Портфель валялся. И ребёнок вообще, наш ребёнок очень далеко лежал. Он очень далеко летел. Все органы выбиты, и головной мозг. Машина руль сьӧрын вал 46 аресъем воргорон Сергей Бушмайкин. Солэн аслаз но, пе, куинь пиналыз. Араслановъёслэн верамзыя, воргорон кусыпъёсты тупатыны тыршыса юрттэт но ӵектэм. После похорон мы пошли оплатить за ритуальные услуги похоронному бюро. Нам говорят, там сидит девушка такая молодая, она так всё растерялась, говорит: «А ведь уже всё оплатили». Я говорю: «А кто оплатил?» «А вот Бушмакины приходили». Судын нырысетӥ кылзонъёс ортчизы 29-тӥ оштолэзе. Пуктэмын вал юан: оло тупалозы, оло уголовной уж ворсамын луоз. Ӧз тупалэ. Соглаш ӧз луэ Русланлэн анаез но атаез. Я очень хочу справедливости. Он не признаёт свою вину. Сначала он говорил, что дети выбежали на дорогу, что дети не по пешеходному переходу шли. То они говорят, что вот погода была плохая, что освещение не соответствует, что нет фонарей, что сугробы высокие. Ну вот он ищет много причин, чтобы вот как-то избежать своей ответственности. Русланлэн эшез Тарас сюреслэн та вадестӥз табере уг ни ветлы, нош анаез пайме. Сюреслэн пешеходъёслы тупатэм люкетэз азьын эшшо одӥг пус тупатэмын. Оглом вераса, водительёслы татын кык знакъёс ӝоглыклэсь ало. Я вообще вот в недоумении. Ну, все говорили, что он быстро ездит, все. Я сама это не лично видела, что он летает, летает. Сергей Бушмакин туннэ нуналлы но уж интыысьтыз мозмытэмын ӧвӧл. Со тылпу косонъя гарнизонэн кивалтэ. Я вот боюсь, что у нас село небольшое, все друг друга знают, тем более начальник начальника хорошо тоже знает, так скажу. Судья, мне кажется, будет относиться к нему, Бушмакину, предвзято, потому что со всех сторон идёт только хорошие характеристики. Подписи собирают. Я не спорю, хороший. Но он убил нашего сына. Судэ вазиськонэн потӥз ёрос прокуратура. Татысь ӧнерчиослэн верамзыя, Бушмакинэз 264-тӥ статьяя кыл кутытоно. Со вера, водитель сюрес вылын тупатэм радлыкез сураз но солы луыса адями улонысь кошкиз. Уголовной кодексын та статьяя 5 арозь пытсэт чакламын. Та учырез ми син азямы возём, кызьы йылпумъяськемзэ одно ик ивортом. Нош асьмеос выльысь пумиськом арня ортчыса, огдышем дыре. Ӟеч луэ.